Ikka ja jälle tuleb uudistest teateid selle kohta, et mõni küla või kogunisti linn on üle ujutatud. Meie siin mõtleme, et elame turvalises paigas ja meri meile näiteks liiga ei tee, aga ometi miks on ohtlik ehitada veepiirile? Vastust teab Tallinna Ülikooli loodusteadlane Hannes Tõnisson. Kõik, kes on soovinud ehitada mere äärde, on kuulnud sõnapaari ehituskeeluvöönd. Saartel on see 200 meetrit, mandril 100 meetrit. Aga miks meid keelatakse? Vaatame seda sõnapaari veidi teistmoodi. Ehitise kaitsevöönd näiteks kõlab paremini. Tegelikult ongi ju seadus üks eesmärke kaitsta meid ja meie vara veekogult lähtuvate ohtude eest. Tugevate tormidega vastu rannaastangut põrkav laine murdab sealt lahti iga kord väikesi tükikesi ja kannab nad merre minema. Näiteks Saaremaal Harilaiu uuringualal oleme näinud, et viimase 20 aastaga on umbes 2 meetri kõrgune rannaastang taganenud ligi 150 meetrit. Õnneks asus seal ainult üks vana maha jäetud majakavahi maja. Lisaks murrutusele tõuseb tormiga ka meretase. Tallinnas võib see tõusta üle 1,5 meetri, mõnel pool Eestis ligi 3 meetrit. Sellise tõusva mere kätte ei tahaks jätta ei oma vara ega jääda ise. See ei ole veel kõik. Vahel võib merejää tungida rannajoonest 200 meetri kaugusele metsa, lükates enda teelt kõik kivid, puud ja mõnikord ka rannaatraktsioonid ja eluhooned. Kui soovite randa rajada oma eluhoonet, siis mõelge, miks meie esivanemad kunagi maju otse randa ei rajanud. Ranna lähedale ehitati vaid paadikuure ja muid kergeid hooneid. Austage merd ja tema privaatsust.